ni khobor tini odaga sini bodrumsi amtani ngunyo koroksa social worker Topon Das kaisa ব্যবসায়িক bo tini bo sungmai kirikha boni nukhung rok ekdom sugya sungno chubo thangma bagai sung chubo tur phakya chini phanbasa club committee hoite ke buskango boni chare rok tungo boni bagai future tungo boni dudi bisa tungo kono abono sungna silaye jotono tibrasa wangsa thosa hilia karai jotono sungor haye sini club ningai plus sini para protibesi ngai sungbono chubo phakya dosorok sabo amon sungbono dokhoro chubo ten pare kamini mung kamini gemurbo bodrumsi para emebo sung phanbasa club committee ngai sungbono chubo phakya ta para ningai